La hiloterapia es un sistema mediante el cual podemos aplicar un frío de una forma constante y durante 24 horas al día. La hiloterapia es un sistema tan simple como una máquina que mantiene un enfriamiento a un nivel, a una temperatura determinada, y ese enfriamiento, esa agua fría, se pasa por unas máscaras que tienen como un serpentín que se rellena de agua, y esas máscaras se aplican en la zona donde se ha realizado la operación. Existen máscaras tanto para la zona superior de la cara, la zona inferior, máscaras completas, y también otras zonas como pueden ser mamas, pueden ser brazos o incluso zonas de liposucción como cartucheras u otras zonas corporales. Con la hiloterapia lo que conseguimos es una cosa que es clave y fundamental, es mantener esa temperatura constante. Generalmente esa temperatura se va a mantener entre los 15 y los 20 grados. Temperaturas por debajo de los 14 grados y especialmente por debajo de los 10 ya lo que hacen es bloquear el sistema de limpieza del cuerpo, bloquean el sistema linfático. Por lo tanto, la hiloterapia va a presentar una serie de ventajas bastante importantes frente a la aplicación de hielo que habitualmente se manda. La hiloterapia va a permitir ese sistema linfático que siga funcionando. Mediante ese frío constante reduce de forma muy importante la inflamación, reduce el dolor y por lo tanto también va a reducir la necesidad de la toma de ciertos medicamentos. Y además se pueden conseguir aplicaciones muy directas con este sistema. Vamos a tener, por lo tanto, una función o un aparato que nos va a permitir controlar muy bien lo que es el posoperatorio. Existen dos dispositivos de este tipo, uno más grande, que es con el que solemos trabajar en consulta, y hay otro más pequeño que se puede utilizar a nivel domiciliario. Creemos, y de hecho así lo tenemos, en nuestras cirugías locales que realizamos a nivel de la consulta, estas cirugías con anestesia local, que conseguimos un mejor posoperatorio y más confort para la paciente con la aplicación de este frío de forma constante.